Ye^le^mi 1114 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv gorngv, Lungh haanz deic-bung zuqc kouv. 14 zaang da'yietv yiemc. Naaiv se Ye^le^mi aengx zipv Ziouv nyei waac gorngv taux lungh haanz nyei sic. Ziouv gorngv, Yu^ndaa nzauh nyiemv, ninh nyei zingh kouv jienv njiec, ninh nyei baeqc fingx zueiz jienv nzauh nyiemv. Maaih heuc jienv nyei qiex yiem Ye^lu^saa^lem faaux. Yiem zingh zoux hlo nyei mienh heuc ninh mbuo nyei bou mingh zaangh wuom. Ninh mbuo mingh taux siou wuom nyei kuotv, buatc maiv maaih wuom. Ninh mbuo dorh jienv ong-kungx nzuonx. Ninh mbuo nyaiv zuqc baaic hmien ziouc buang jienv m'nqorngv. Laaix maiv maaih mbiungc njiec, ndau-beih ndau-nqaai nzaeqv. Zoux ndeic nyei mienh nyaiv buang jienv m'nqorngv. Liemh yiem lomc-huaang nyei njaih-nyeiz guangc ninh coqv hoqc njiec nyei dorn, weic zuqc maiv maaih miev. Hieh lorh souv jienv mbong gu'nguaaic hlang nyei dorngx, tauv qiex haeh haeqv nyei hnangv hieh juv nor. Hieh lorh nyei m'zing maiv njang, weic zuqc maiv maaih miev. Ziouv gorngv, Maiv gunv yie mbuo nyei zuiz zoux zorng-zengx gox yie mbuo, tov meih weic meih nyei mengh zoux yietc nyungc. Yie mbuo tiux tuix nqaang leih meih camv-nzunc. Yie mbuo baamz zuiz dorngc meih. Meih se dongh I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv wuov dauh. Yie mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc meih zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih yiem naaiv norm deic-bung, meih weic haaix diuc hnangv kaeqv mienh, yaac hnangv jiex jauv hitv muonz baav nyei mienh mienh? Meih weic haaix diuc hnangv dauh liemh zeih hnyouv lunc, yaac hnangv dauh mienh henv mienh njoux maiv duqv haaix dauh? Mv baac Ziouv aah! Meih yiem yie mbuo mbu'ndongx. Yie mbuo benx gan meih nyei mbuox heuc nyei mienh. Tov maiv dungx guangc yie mbuo. Ziouv hnangv naaiv gorngv taux naaiv deix baeqc fingx. Ninh mbuo a'hneiv hnangv naaiv youh jienv mingh, maiv zoux haaix nyungc bun ninh mbuo nyei zaux dingh. Weic naaiv Ziouv maiv a'hneiv ninh mbuo. Ih zanc ninh oix jangx ninh mbuo nyei zuiz-nipc, yaac dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Maiv dungx weic naaiv deix baeqc fingx daux gaux tov bun ninh mbuo duqv kuh yiem. Maiv gunv ninh mbuo maiv zeiz, ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc, yie maiv muangx ninh mbuo heuc jienv tov nyei qiex. Maiv gunv ninh mbuo fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec nyei laangc ziqc, yie maiv zipv ninh mbuo. Yie oix bun ninh mbuo zuqc nzuqc ndaauv, zuqc ngorc hnaangx, yaac zuqc wuon-baengc mietc ninh mbuo. Yie ziouc gorngv, Aav, Ziouv Tin-Hungh aah! Wuov nyungc wuov deix douc waac mienh mbuox ninh mbuo, Meih mbuo zungv maiv buatc nzuqc ndaauv yaac maiv buangh zuqc ngorc hnaangx. Yie hnangv haaix nor, hnangv haaix oix bun meih mbuo yiem naaiv norm dorngx duqv baengh orn? Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Naaiv deix douc waac mienh dengv yie nyei mbuox douc jaav nyei waac. Yie maiv heuc ninh mbuo mingh, maiv paaiv ninh mbuo, yaac maiv caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh mbuo longc jaav hinc yaangh nyei sic douc waac bun meih mbuo. Ninh mbuo mbouv guaax yaac maiv lamh longc. Ninh mbuo kungx ziux ganh nyei hnyouv nduov ganh. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Dengv yie nyei mbuox douc waac, maiv gunv yie maiv heuc ninh mbuo wuov deix douc waac mienh, ninh mbuo gorngv nzuqc ndaauv caux ngorc hnaangx nyei jauv zungv maiv taux naaiv norm deic-bung. Naaiv deix douc waac mienh zungv oix zuqc nzuqc ndaauv caux ngorc hnaangx nyei jauv mietc nzengc. Muangx ninh mbuo douc waac wuov deix mienh oix zuqc ngorc hnaangx caux nzuqc ndaauv ziouc zuqc zoi guangc yiem Ye^lu^saa^lem nyei jaai-horngc, yaac maiv maaih haaix dauh biopv ninh mbuo, liemh ninh mbuo ganh, ninh mbuo nyei auv caux ninh mbuo nyei naamh nyouz, weic zuqc yie oix zorqv ninh mbuo zoux orqv nyei jauv doix zoi njiec, dox njiec winh bun ninh mbuo. Meih oix zuqc gorngv naaiv joux waac mbuox ninh mbuo, Tov bun yie mbuo nyei m'zing ziangh hnoi ziangh muonz liouc wuom-mueic, maiv dungx bun dingh, weic zuqc yie nyei baeqc fingx zuqc mborqv duqv hniev, zuqc mun duqv siang. Se gorngv yie cuotv mingh lomc huaang, yie buatc zuqc nzuqc ndaauv daix nyei mienh. Se gorngv yie bieqc zingh, yie buatc mienh laaix ngorc hnaangx zuqc baengc, weic zuqc douc waac mienh caux sai mienh yiem guoqv gu'nyuoz ziux zanc-zanc zoux nyei gong zoux, mv baac ninh mbuo maiv hiuv haaix nyungc. Nzangc-jieqv baeqc fingx qaqv tov Ziouv. 19 yiemc. Meih guangc nzengc Yu^ndaa fai? Meih nyei hnyouv youx haic Si^on fai? Meih weic haaix diuc mborqv yie mbuo taux zorc maiv longx? Yie mbuo lorz baengh orn mv baac maiv duqv haaix nyungc longx. Yie mbuo zuov jienv ziangh hoc zorc longx, daaux nzuonx zuqc gamh nziex. 20. Ziouv aac, yie mbuo nyiemc yie mbuo zoux orqv nyei sic caux yie mbuo nyei ong-taaix nyei zuiz-nipc, weic zuqc yie mbuo baamz zuiz dorngc meih. 21, 21. Tov meih weic meih nyei mengh maiv dungx nqemh yie mbuo. Tov maiv dungx bun mienh maiv taaih meih njang-laangc nyei weic. Jangx jienv maiv dungx bungx ndortv meih caux yie mbuo laengz jiex nyei ngaengc waac. 22. Yiem maanc guoqv mienh mbu'ndongx maaih haaix dauh jaav nyei zien, haih bun lungh duih mbiungc, lungh ganh haih zoux bun mbiungc njiec fai? Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Se dongh meih zoux hnangv naaic, yie mbuo maaih lamh hnamv nyei se yiem meih, weic zuqc naaiv deix yietc zungv se meih zoux nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.